Belai no jungjala kasaja khwai bakhastini champa awar amchani lukura koktoma khwai bakhastini champa awar ni gramin banko thangnai bisini jora rumui amchani lukura borokni bank ni passbook no up to date khlaina phaibo ma khlaya tamoni bagoi borokni bank passbook no up to date ma khlaya hni banko sebok khlainai rokno sungkhe borok kwbangma sal burum burum no katal kebengmung rok borokni bwskango phunugui rigo yango banko sebok khlainai rok banko rang tisanai phainai tei up to date khlainai phainai rok bo khuk hamya eba khaba borok bai demrogo hinibo koktoma bank manager salsa tongo saltnei kwrei saltham tongo talsa kwrei abo hai mangno tamni bagui o jungjal bank manager no sungna bagui bo bank manager o banko phaya abo hai belai kheno jungjala kasajak o amchani lukurok biro report chumui tv norok babu hai kai go bengo abdul khaibur bai sasala tam aba busuk din kha mai samane aba to manager bai able public ni problem mo manager problem ya able norok busuk kha makaya enggak nok sini bank to itu समस्या दंgo bank ni rang drok ka chung update makaya sini rang recover loan ha tongnai rok ba recover aba saimiya kota loan busuk thangka recover chung saimiya aba समस्या kai korom di 1.5 বছর 2 বছর চলি দंgo update niya update khana sakai no machine নষ্ট হইছিল update khemiya norok nangkai chung sungai ko klai thangni ra wai busur phagana nangle mo bengo wai kabdu khana bagai ang কিছুদিন অন্তর পাইও প্রতিদিন মাস সংনাঙ্গো মেশিন নষ্ট নি খবর মান nin chama mote nono simi dom hai khai na buibra mo hai khaja ki to কিছু নমানি ko buina wate sabo makai lanya enggak nok up to date je ma khayang tumana problem ro dang no problem to যথেষ্ট বহু problem makai o je sin to loan tongo stop ni ba go loan ri ko bar pu sunga ang ya saimia ta hijab saimia o hijab sema na na bono ko সময় নাই ko bina to khache sungi matlang amti rokta norok asuk ko up to date ma khay to nang borok ma sabur ko tam sa machine nosto da machine nasta gam pura norok sanamna ni bagi kun sakabok tam sa saka sarchinura asu mulabal bank ki eta din machine nasta abda sanamma ta na ke te dam machine to ma ta yang sung nasa abo bohu karon dong abo non sai chung ta hanya pirok sat ati ji sabo abko sabo aba bank ni stop na bank stop ro engkai norok tabuk tam ne tabuk mo hai ke mang tong tong ha ka bosor hai ka tong norok bahai ke ma tong jang no amo hai bosor to tonani ko ya tong hai tin te ba subidang nai customer boni lenden hijab saimia nai rang busu tong ri ko bar loan rang busu ri ko bar ka bo saimia tong ang hai mane te buibo mo bo bank mo bo jaga bank champa war saka